E mo panse ki li neseser a se stad pou ki dimoun konpran ki lafors polisier, dan so gran globalite, se enn fors polisier ki merit nou respe. Ya. Lafors polisier, se gras a zot ki nou kapav viv an sekirite e ki nou kapav santi nou ki nou pe viv lwin de danze. Me ena sertin evennman ki finn traverse resaman, finn ena sertin dimoun finn desede dan bann sirkonstans troublant, finn ena bann video ki nou pe gete, ki fer nou panse ke kan nou gagn enn reaksion de sertin de lapolis ki dir, e se pa to osi, to tousel ki gagn sa reaksion la, Ishan, mo'nn gagn enn reaksion, kot mwa osi, bann la pe, dimoun pe dir, me petet sete lontan, ena polisie mem pe dir petet inn manipile. E mo pa krwar ki nou bizin, a se stad, rod dekredibiliz video. Seki bizin fer a se stad, se fer enn lanket pou kapav konpran ki pe arive exakteman dan sa video la, idantifie, parski ena sertin dimoun, mo'nn fini kone ki zot idantite ete, mo pa pou devwal li isi, parey kouma mo konn lapolis, si ou devwal lidantite enn bann dimoun la, zot pou aret mwa, mo pa interese ki zot aret mwa, me mo panse ke lapolis bizin montre zot responsab. E mwa, mo al pli lwin, permet mwa pou dir ki la grande majorité de la force policière gagn onte kan trouv seki nou pe trouve. La grande majorité de la force policière na pena lezouti neseser pou kapav ankete de fason modern. La grande majorité de la force policière, zordi, retrouv zot avek bann kondision de travay ki pa korek, avek bann outi ki manke, ki zordi, la grande majorité bann zafer, sinon la totalité bann kes, ce n'est pas bann kes, preske la totalité, ce n'est pas bann kes kot ou pou gagn kikenn e dekouvrir kisannla bann koupab ete an anketan, en se servant de bann sistem modern d'enquête, me li domaz, se kan ou gagn confessions, savedir kan enn dimoun finn confess, lerla confessions ki prodwir laba trankilman, e lerla ou koumans gagn dimoun ki trouv sela, e seki vreman trakas mwa osi, se ki ou pou gagn sertin dimoun dan gouvernman, sertin energimenn ki pou vinn dir, me mo pa pe dir dan sa ka la, me dan bann sertin ka, be, ou kone, par exanp, dan ka enn dimoun ki ti deporte de fason ilegal resaman, pou vinn dir, be non, be dimoun la, se enn trafikan ladrog, dimoun la ti pe rod li pou bann trafik, me seki dimoun e sitwayin Moris bizin konpran, se ke tou sitwayin, li inosan ziska prev ki li koupab dan enn lakour de zistis. E ena seki nou apel présomption d'innocence. Tou dimoun, indistinkteman, li inosan ziska ki kapav prouv li koupab dan enn kour de zistis. E tou sitwayin de Moris, tou dimoun ki dan Moris, li ena la proteksion de la Konstitision de Moris. La Konstitision de Moris pa donn personn permision pou tortir ki ke se swa. Alor, kan mo get sa video la, Ishan get sa video la, nou tou get sa video la, nou pe koumans dir noumem, kisannla, si vreman sa video la genuine, si vreman sa bann dimoun la bann viktim, mo fer enn lapel a sa bann dimoun dan video la, pran kontak avek nou, nou pou donn zot reprezantasion legal gratwi, e li neseser ki raport sa bann polisie la e loz bann kes kont sa bann polisie la. E mo donn ou enn konsey zordi, ki tou dimoun ki viktim violans lapolis, ou ena drwa pourswiv komiser de polis e ou ena drwa pourswiv gouvernman Moris. Parski le komiser de polis responsab pou tou seki bann dimoun dan lafors polisier fer, legalman parlan, ou ena drwa pourswiv le gouvernman de Moris, parski le gouvernman de Moris, se li ki responsab pou tou bann gabzi kouma ou pe trouve, bann skandal kouma ou pe trouve zordi dan sa bann video la. Sorry, Eshan, mo ti anvi klarifie sa pwin la, me ankor enn fwa, mo souligne ki la grande question maintenant, se ki pou arive? Eski nou pou gagn enn sitiasion kot nou pa pou ena lanket? Ou eski nou pou ena enn fact-finding committee? Parski mo panse ki li neseser ena enn komision danket. Ou rapel, kan ti ena lapartheid an Afrik di Sid. Pa lontan de sela, ti ena lapartheid an Afrik di Sid. Mo rapel bann video ki mo ti pe trouve pandan lepok kot ti ena apartheid an Afrik di Sid, kot sertin dimoun ti pe gagn karoutsou, ti pe mete otour de zot, e ti pe alim karoutsou, ti pe brile. Sete bann akt barbar. E seki mo finn trouve dan video la, se enn akt barbar. Se akoz de sela ki mwa, mo panse ki bizin ena enn komision de zistis e verite. Enn komision de zistis e verite kot tou dimoun ki finn viktim de violans par enn minorite de personn dan lafors polisier, zot bizin kapav vinn de lavan an tout sekirite e ki ena enn lanket pou aprofondi, pou kone kifer sa minorite dan lafors polisier la pe donn enn move non a lafors polisier. Parski klerman, bann komiser de polis siksesif finn perdi kontrol e napa kone ki pe arive dan lafors polisier.